Velkomnir heim. Klukkan kortir í sjö. Vinsamlega sitjið með sætisbeltin spennt. Þar til að slökkt hefur verið á sætisbeltaljósum. Við biðum ykkur að opna farangur sólvarlega þar sem að farangur getur að hafa fæst til og minnum ykkur á að taka allan handfarangur með. Þeir farþegar sem halda áfram flugleiðis fá vel nánar upplýsingar hjá starfsfólki EGS. Við vonum að ferðin hafi verið þægileg. Takk fyrir að velja Icelandair og við óskum ykkur góðrar heimkomu. Verið sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Iceland, the home of Icelandair. The local time is 15 minutes to 7. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been turned off. Careful when opening the overhead compartments, as some objects may have shifted during the flight. And remember to take all your belongings for leaving the aircraft. Information on connecting flights will be given by IGS ground personnel. Our transit sagas and economy comfort passengers are welcome to the Icelandair saga lounge in the departure hall. We hope you enjoyed the flight with us. Thank you for choosing Icelandair and have a pleasant day.